uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ k'ai taˍ ve hk'aw kaꞈ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ uˉ ve chi teˇ yanˇ teˇ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Mawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ luˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kaꞈ a naˍ lonˉ teˇ tcuhˉ teˇ jaw ma haˍ laˇ pa taw leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Tuˉ yiˍ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'o, teˇ pehˍ kaꞈ k'oˆ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'o, awˬ teˇ pehˍ kaꞈ behˇ caˇ ve hpehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu chi taw leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw shiˍ tcuh gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi ve lehˬ, shu maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ maw maw ve k'o, mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'oˆ hpehꞈ piˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, maˇ maw maw k'o, peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh maˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te ve, awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ loˍ ve htaꞈ shiˍ teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ lawˬ puiˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn htaˇ kaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve ngaˬ hui chi awˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ, doˆ k'ai a shaꞈ teꞈ ve caˇ dawˬ laˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ sheˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, awˬ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ shiˍ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ chi tuˬ ma te leh mehˉ k'ai ve le. Awˬ lawn htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ piˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ na, neˇ haiˬ tcuh ve chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, hk'e te hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw laˬ ve teˇ ceuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve naˬ ve kawꞈ ve teˇ ceuˬ, hk'a biˇ laˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ hteˇ venˇbaˆ maˇ ca te htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ hk'aw laˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a biˇ awˬ lawn hk'aw cawˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ Eˇvaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nuˇ kaˇ leh maˇ na yuˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehꞈ k'ai pa taw, ngaˬ hui htaꞈ Aˍdanˍ Eˇvaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve pa taw leh awˬ suhˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ ve venˇbaˆ laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui awˬ caˇ maˇ caˇ daꞈ ve, a pehˉ meuˇ awˬ meuˇ maˇ heˆ heˆ ve, a pehˉ meuˇ awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ, chaw ceuˬ chaw kuˇ cuˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkeuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ caˉ piˇ leh awˬ shiˍ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e pa taw ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw ce yaꞈ la taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpehꞈ hkehˍ laˇ ve pa taw, dawˇ law ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, uiˍ la taˍ ve awˬ meuˇ awˬ hk'aw g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ ve, uiˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve yoˬ leh, haiˬ ve shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve, haiˬ ve venˇbaˆ htaꞈ te ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh, yaꞈ k'aw maˇ hteˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˇ k'ai gaˇ leh toˇ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a k'a suh taˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ hk'aw lo maˇ caˆ peuˬ hkuiˬ meuˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, fawˉ ve mehˍ ve, shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve, yonˍ ve chaw htaꞈ fawˉ g'a, g'a fawˉ mehˍ ve, leh venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ venˇbaˆ nyiˉ kuˬ ve, leh co hpawˇ ha hpawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ toˇ leh haiˬ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh toˇ k'ai ve chi ve htaꞈ, toˇ k'ai pa taw co hpawˇ ha hpawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ laˬ tuˬ ve chi htaꞈ mehˉ k'ai sho k'ai ce k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve hpehꞈ ve teˇ yanˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw g'a hpuˇ leh, g'a nu shaˉ maˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ kanˇ paˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'o, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ taˍ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh piˇ laˇ taˍ ve kanˉ leuˆ yuˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, tuꞈ jaˇ daꞈ jaˇ ve, kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ va tcuh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ, ngaˬ hui htaꞈ te kuiˬ te tcuh ve, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve chi ve awˬ a shu kuiˬ daꞈ leh chaw k'oˆ a leh bon maˍ ve, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ jaw k'oˆ ve, cawˬ laˇ. Choˬ kaꞈ k'oˆ a leh, bon ca maˍ ve ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, ngaˬ htaꞈ yoˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ leh, choˬ kaꞈ k'oˆ a leh bon maˍ ve chi cawˬ jaw maˍ laˇ. Bon yehˬ chi teˇ shiˍ taˍ te a htaˇ kaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve nawˬ jaw a laˇ. Maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ hkiˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, cawˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ taˆ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve laꞈ ma hkui pa te leh, hiˉ naˇ naˇ te G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui meh daꞈ kehˬ jaˇ leh ngaˬ hui meh tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ chi meh G'uiˬsha kuiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ laˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ haˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve, ngaˬ hui daꞈ maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui kehˬ maˇ kehˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve pa taw leh, yawˇ haꞈ ve pehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ luˬ kuiˬ coˇ kuiˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ kuiˬ, g'a nu shaˉ paˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, paˍ chi teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui laˬ taˍ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ awˬ hk'aw awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ G'uiˬsha geh yuˬ g'a k'oˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'oˆ a leh, ha lehˬ ve hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ ve, laiˉ g'aˇ bon hkawˇ maˍ ve, laiˉ dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui laiˉ kaꞈ na leh daꞈ kehˬ caˇ tuˬ jaˇ g'a htaꞈ g'aˇ va k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ haˆ leh k'oˆ hpehꞈ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ kehˬ laˇ ve, ngaˬ hui yonˍ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ yoˬ tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ pa taw, yonˍ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a nu shaˉ paˇ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ teˇ ceuˬ taˍ ve piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ ve awˬ na, haiˬ ve kanˉ te ve peuˬ taˉ ve awˬ na, maˇ shawˍ maˇ caˇ ve te ve peuˬ taˉ ve awˬ na, bvuhꞈ suh kanˉ htaꞈ te ve, daꞈ ve G'uiˬsha a loˍ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ leh te taˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˬ leh, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ mawˆ leh, toˇ k'ai ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ gaˬ la piˇ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ ve hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'e piˇ cawˬ ve geh teˇ geh lawˬ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve leh, awˬ g'aˇ leh chaweh ve pa taw piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh, ngaˬ hui hk'oˆ lo teˇ geh awˬ g'aˇ gaˬ la piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ leh shaˉ cawˬ ve laiˉ g'aˇ g'a hpu g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui chi beuꞈ yuˬ htawˇ teˇ ceuˬ yuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ laˇ. Mvuhˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve hk'oˆ nawˬ sheh k'ai leh uˉ peunˍ leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ caˇ mvuhˬ caˇ ve hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ leh, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ la tuˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ tuˬ nawˬ haꞈ shaˉ leh ga piˇ laˇ. nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon jaˇ mehˍ.